Oproi no le Tinu o se nu Tongko Sala ye nahi ke Oi de boi mai rasto O hingke bai apsang nor baksa ba semang khana tei baksa ba semi aphana ungoi tongkhana tei baksa ba sinina tei baksa ba sini aphana ungoi tongkhana sini takhok nimen jeiriang bini langma samani na baksa hingke ana comment khai sungoi pana mano bo sabo ang bono sini hanai aboni bagai na norok buskangni video na kisa bini video clip nugoi mankhana bo sabo bo khoroksa sini actor norok baksa hingke bono pokjogai phana tongoi mano bo jaga tai bo channel o bini video upload khaijaka hanai ang obo norokno sawai khnari bono bini o video upload khaijaka TD Dola Songprang YouTube channel o hingke bai apsang ang video ni paithak di giwan norokno sawai khnari bono bini village tai bini district rok tai bo jaga ni abrokno ang norokno kaham keno sawai khnari bono norok naitoni in video no puilani simi paithak jora kebo hingke ba Facebook rogo post khai tongkha kebo hingke ba YouTube rogo ba upload khai tongkha actor Nimen Joy Riang langma sokha on naithok sungjara yakar thangka hanai padingke ba apsung jungto semaleno bini district haike ba bini kami rangno tuyoi bini kami kha Amarpur Tuisa rangjak para tai chini takhok Nimen Joy Riang bo poroi tongo MA English Honours English Honours khai tongmung tutui bini langma sakatabu bini district hingke Gumati Tripura hingke bai apsang norok in chikon sa video ni bisingtui sawai no mangkhana actor Nimen Joy Riang thimani no tai bini kami rokno tai bini district rokno norok kaham kena sawai no mangkhana in video ni bisingtui hingke bai apsang video no sajagai tongkhe video no kaisa like roi tei norok ni logirok bai share khainani tapokdi hingke bai apsang norok jori keba ani o channel o kotal phai tongo hingke subscribe khaiyako hingke please tabona subscribe khaioi gana ni bell icon o sinoi all press khainadi tamni hingke ang jefro kotal video upload khaio aphrona jotoni sei sikang norok arana notification sogina bagai hingke bai apsang video tini bagai asukna haina haimalai phini norok bai kotal abdini bisingtui tei norok jotona kaham korongna tongdi।